Tibiyag! Naimbag nga oras yung amin papagayam. Kit ita, adto'y timay sapay apakasaritan ang maitampok dito'y programa tayo. Kastala Tibiyag! Ita, tabakasyon nyo iti eskwela, Blanca. Saan ano sa dinuladitan ti maturturong mo, ah? Agyan kalata dito'y balay, taiwanam dagiti addem. Nanang! Agtrabaho kami kinitatang mo. Siya, inak makilablabada. Iso asikan to timang bantay kadagiti addem, ha? Nanang! Nasaya at launay. Bakasyon nyo mat iti eskwela ita. Iso asikan ti mga iwan payla kadagiti addem. Nanang! Madimat ano panawam dagiti anak mo dito'y balay. Sa nakabaalan ni Blanca ti agaw awer iti adi na. Nang runa pa ay katagtawan iti upat ken dua dagiti adi na. Nang runa pa ay ket nalikutag da. Kaya't ko kumamot ti manggad, tay supay. Di agawat kay ti lalabam dito'y balay. Libre mo ti danom dito'y balay Tagga po iti ubog. Di dito'y kan ngaglaba. Alawan. Isumat kit di ati pampanunutak lakay. Wen tapno di mon panawan dagiti anak mo. Delikado Awan kastay adda ka amang bantay kadakwada. Anay ko ti matag! Ala ka, Blanca! Pinaruhan kami ti tapok ti rupa ni Norton! Napulinganan! Anay ko! Nagko na kami nasursurunan na! Anay ko! Ne, apay, inanom ni Norton, Blanca? Ti matag! Napulinganan ti! Anya? Ala, umay ka! Diramusan tatarupam ije gripo! Darasum! Apay akas jay tinaramid mo kini Norton si Blanca? Imbagak mat adi ka agoy uyong. Kwa, nanang. Kan kunak mat ngamin adi ka umad adayaw ngumsubag kamat. Timmaray kalata. Nanang? Inton maminsan, di kan agoy uyong kadagiti ka iayam mo, Nanang? Saan anasaya at agoy uyong? Kanti kayat ko, di ka kumaumad adayaw. Saan ka apawilan ang makiayayam kadagiti padam ng ubeng? Basta di ka umad adayo. Kang runaan na, jak kayat ang mapan ka ijay karayan. Nalawag, Nanang? Delikado ijay karayan. Ang mga numalmas ka. Iso adi ka mapmapan ijay, ha? Nanang? Da kayo adwa, Blanca, kanena. Di kay mapan itinaunag, Ang mga numalmas kayo. Nanting! Nina, umay ka. Mapantay siya banda. Tagmayat ijay. Sige, mapantag lang Wow! Tagmayat dito karayan. Talaga ang kayat ko dito Umayak lata nga oray may paritan nak ni nanang ko. Oray ni nanang ko, palitan nak nga umay diti karayan. Ngam, intarayak Sige, ang patpating nga taman basit. Sige. Wow! Nagmayat ti danom. Nagmayad. Sikapan! Nabanuga ka. Ay, lagray nga imbaglakit din na nakitam idaadadaw. At napan mo idain sa lakan. Ay, wan nga rod na. Tano saan, ama nga no nalmusdan. Ay, pilibak mo't kanta lagray. Kinabaulam ina nga inlangal nga oray masikog ka. Wan na. Nalaingak ngamin nga aglangoy. Uwan nga raw balasang ka. Nakitak tinamay aman ang ispal kadagita adwa nga uban. Ay, naimbaglakit din at nakitam adagos amalmalmus dagaya maun. No kunakmat ngamin kadagito'y adwa. Adida mapmapan itinaunag. Ay ngam, subag damat. Makita yaw da kayo nga ubeng. Inton ba minsan, nuko na dadi kay mapmapan iti adalom apasal. Saan kayo ang mapmapan? Uwan?
Nana. Kita nyo man tinapasamak kada kayaw. Ayawan ka! Nusubag kayaw, may sarsarak kayaw! No kasta, binaot mo ni Blanca? Una, subag mo tita. Kita man tinapasamak kan kuha na ijay karayan. Binagbagam lat ako man Kasta lati ubing. Ti kayat dati patpatong palda. No baybay anta ni Blanca adita iparik na tibidot na. Ayawan na, ad-adan asubag. Kasta lati biyag takasta ka mat idi ubing ka. Subag ka mat idi ubing ka. Ne, kasla pag-ayat mo matang tipan nakalmas na ijay karayan. Naimbagkit niya, ta inalaw ida nilagring amasikaw. Kasta aya. Iso asika, bagbagam di anak mo. Barang sika tidenggan na. Ti kayat ko asawan, bakit? Saan mo adangran di anak mo? No di kat bagbagam laeng. Dinusak babaen ti panang baot ko kankwana. Disiplina ak ni Blanca, no saan adumngag iti saaw. Wen, ngam di mo kumamat labsay. Ay amaw! Sige, bagbagam ni Blanca. Barang sika, tidenggan na. Amom ka de, no apaya binaot na katinam, Blanca. Kwatatang. Gaputa subag ka. Di mo ipangpangag, dagiti ibagbaganakan ka. Saan ka di akinunana at di ka mapanijay karayan? Ang aman niya tinaramid mo, napan kalat ta. Iso akitaan tinapasamakan ka, dandani ka nalmas. Tatang. Iso asaan ka na mapanijay karayan, wen? Wan tatang. In kami kini Jinggo ijay karayan. In kami aglangoy. Ha? Ay, umay kami matakan ni Nena. Ay, nga Roda. Oray siya, umayak mat. Ay, sige, tayo. Umayak mat. Agbalon tayo Tapno di tayo mabisinan. O sige, intayo nga rodan. Tama nga lak iti balon tayo. Tain tayo iji karayan. Sige, mabantay. Tsak kayat niya agawid di balay. Ang mga no didak palubusan nga umay. Ikaadok nga rod di balon ko. Tapno adda kanyan ta adwa. O sige nga Rod. Intayo na dyan karayan. Sige. Nana Soledad, nakita yung ka din ni Blanca. Ay, saan mat? Amangan no adadala di ta nga aga-ayam. Ay, talaga asubag day nga anak ko. Intarayan nakmanan. Imbagakan ko na asaan apo mampanaw. Takitaan na dagiti abdi na. Tain nakalaan di tangdan ko naglaba. Ng pimanaw manan, ajak na siputan. Ay, kasta ti ubeng, Marlene. Nasubag da. Saan mo't kit di nga amin nga ubeng kat subag? Ngam dagiti nga mindaddo mga ubeng, kat aramidin dalata ti kay kayat da. Un nga rod nana, kas di anak ko. Ala, inkasapulad dita karo ba? Ang mga no agayam dalaang dita. Ay na! Nagmayat ti pa nag-dive yo, tonton! Talagaan na lang kayong aglangoy Wala. Ngam sika. Di ka mapan iti adalom Di na kami tultuladan nga agdive. Ngamin, di mo amo. Ha? At tugtugaw ka lang dito idak kalabato. Buyain na kami laeng. Sige! Nena! Nakapapal daan niya! Naglalangoy da! Dahil dyan yung norton! Kalkalpas na lang nag-dive ito danom! Uy nga Rod, kasano nga ta kaya alumain ta nga aglangoy? Di pa dasan tamat nag-dive! Ha? Apay na ito norton! Tumpaw damot lang ta nag-dive da! Anya? Padasak man mat! Ha? Ay, saan aglang ta? Saan? Padasak mat! Malmas ni Blanca! Tulungan niyo ni Blanca! Ang mga lumalmas! Apay namin na nag-dive ka, Blanca. Kunak mo tadi ka lumaglag to iti danom. Tadi mo amo taglangoy. Naimbaglaki din ta nakita ka adagos sa limag to. Iso nga inalaw ka mat adagos. Saan mo nga ulitan deta Juan, norton! Saanan? Anya, danda ni manan nalmas ni Blanca, ijay karayan. Wen. Ay,
Isu abantayam day ta anak mo. Bagbagam asana mapmapan iti adalam apaset. Ay, una yan talaga ni Blanca. Awan talaga ti panang ipangpangag na kanyak. Isumit lagayam, anamaluman idi si Mangpalt. Kasta dagiti ubing, Mari Marlene. Sana madi ang mapanday iti karayan tapno agdigos. Ngam masapul asaan da mapmapan iti adalam apaset tapno saan da amalmes. Ay, masurunak talaga iti anak ko. Ay, pare kanor, agyaman ak itim padamag mo Bayam tabagbagak manang ti anak ko. Di kayat ko, agyan kalatan dito'y balay, Blanca. Iti kasta adda mga iwan kadagiti addem tapno makalabada. Nanang. Jak kayat ano sa dinuladitan ti pagturturungam. Nang runa ajak kayat amapmapan kay jay karayan. Nalawaga. Nanang. Naminduan adandani kanal mo sa nako. Amangan no iti may katlo, kat saan mon amalasat. Ha? Dumngag ka kadimot iti bagbagak. Tapno saan ka amay sagmak. Nalpasan ang naglaban ni Nanang. Kat naturugdan kadagiti kakabsat ko. Aglibasak. Inak ayaban ni Nena. Tamapan kami iti karayan. Kayat ko ti makasursurong aglangoy. Amok matkat basit yaglangoy, Blanca. Isuro ka Sige, Nena. Kayat ko ti aglangoy. O sige, umay ka nga ro, day suro ka. Medyo agpatinga ta basit Saan nabalit narabaw la diti ayan ta. Adday ta, amumon ti aglangoy. Nena. Amok matbasit. O sige, aglangoy tapay. O sige, ijay abanda. O sige, Oh my God! Basta may mayat ti mapanijay saan? Diti talaan, ang mga naadalam ijay. Saan? Oh my God, di! Ha? Agturong tayo di ayang ti kayo ang natumba iti banlasyaw. O sige. Ano nga tan? Saan ako na makabanlasyaw? Mabutangan. Amangan numalmasag. Kinabalak tinaglangoy apim malasiw ditoy. Mabutay nga kun nga ang subli. Kung pataklatan dito'y isang ati kayo, anatin nag dito'y igid. Dayjay uncle. Dayjay tulungan niyo ko Saan na makabalasiw? Well, sige. Unayan dahil yung ugi. Nagturad ang naglangoy ang napanidyan. Naimbag ta saan analmas. O anya, ulitan pa'y tinaramid mo, Blanca, ha? Saan, Nanang? Naimbag lakit din tada iyan ni pare kanor, kat iso tinang tulong kan ka. Tano awaan nalabit analmas kan. Nanang. Day tati bagbagakan ka. Asaan ka amapmapan ijay karayan? Gaputa amangan numalmas ka. Ngam anya tinararamid mo? Sana na maulit, Nanang. Ikarik. Agtulnog akon kada kayo. Itan gagayem tinagkipusan, ti pakasaritan tayo ita, anaadaw iti pagsasao akunana. Ti subag nga anak, maisarsarak. Tampok dito'y programa tayo. Kastala ti biyag! Insurat para iti radyo ni Virgie Petlay. Iti direksyon, Teresa Calay. Musika, ken computer recording technician, Mark Molag. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon. Kastala ti biyag! Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.